Usuarionan di 24 ora.com, un felis dia. Awe nos ta net dilanti di oficina di AVB. Dicon? Pasobra nos a haya informacion cu e secretario general Hubert Solognier awe a entrega un carta di retiro na unda cu ta bin na vigor aki 2 luna. Nos a purba di acerca Hubert Solognier pa haci e pregunta cu si esaki por confirma esaki. El a bisa cu no ta duna ningun comentario, na unda cu presidente di AVB t'esun cu a bin dilanti a bisa di duna cero comentario. E no kier duna ningun comentario riba carta cu di carta di retiro cu a ser entrega awe mainta pa señor Hubert Solognier. Meneer Solognier sigur tin 9 aña trahando na AVB y tin un aña mas 8 luna trahando den posicion di secretario general y awe el a entrega su retiro como e funcion aki menciona cu te cu december. Nos un biaha mas a purba di haya un reaccion y no haya esaki. Pero informacion cu nos tin ta, cu awe mainta, e carta di retiro a ser entrega. Y e presidente di AVB ta bisa no kier duna ningun comentario tocante di e carta di retiro cu a ser presenta awe mainta bou di nomber di Hubert Solognier. A permiti cambio, hopi cos, por ta manera di bisa cushina ta hopi cayente y el a dicidi cu e no por cu heat y e ta sali di su funcion como secretario general. Mi nomber ta Leo German, tras di camara ta Theodore de Jong. Nos ta Prome den Noticia.